Minista wa urimi Peter Gatirau Munya naugite werune wa ati na thina ya baria bakugwetwa gutuika anini ba Raila Odinga. Munya augite ati na thina na Kalonzo Musyoka, Martha Karua kana kinya Peter Kenneth kugweta ta bamwe ba baria umwe wao akajukwa ari munini wa Raila. Augite amwe na buu ari na witikio nuu akajukwa gutetheria Raila ta munini wawe. Ni aria ongerete na kuuga thirikari ya Gavana Kiraitu Murungi ni inyangite kigina kia mwingi na kinya kuri na wamba, noe mubunge uya Lampuru Aburi auga ati uriru agwata Kiraitu mbaru kwona giti kia ugavana. Muthuri Muriuki ari nacio tariria. Muthenya wa narua, minista wa urimi ndene ya Kenya noe Peter Munya, amwe na Mpuru Aburi na atongeria bangi bakinyite kiene kia Thura gutirimana na arimi gwita Kariene na muthia kuthirikiria Nkubu. Muthenya wa narua, ibonekene bakambia utura nturi, jatigire mathaa jamakai kwonekana nuu ugatumirwa ari munini wa Raila. Aja Mpuru Aburi onekana akimeneria Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth, amwe na Martha Karua. Tukiangalia Kalonzo Musyoka aliingia kwa serikali 1982 nikiwa kijana mdogo. Yeye amekuwa na bendera miaka yote, na akapewa serikali, na akapewa uongozi, na akapewa namba 2 na Mheshimiwa Mwai Kibaki, na hakusaidia hata Mkamba mmoja, hata kumnunulia viatu, hata kujenga nyumba, hata kujenga barabara, hata kuweka maji, hata kuweka kitu yoyote. Ya kwamba ndugu yangu Peter Kenneth hata ana jina ya Kikuyu, ana jina ya Kimeru, ana jina ya Kikamba, ana jina ya Kinjaluo, Peter Kenneth Mzungu, ya kwamba alipewa na Nyayo kazi ya kusimamia Kenya Re. Kenya Re alikula billions and billions of shillings zikaisha zote. Tunasema kwamba mwingine ni huyu mama yetu Kafukafu. Mama yetu Kafukafu ambaye ni kauza chapati, tunamweleza kwamba wewe ulipewa uongozi wakati wa Kibaki, ukapewa uongozi, ukamtusi Raila, ukamtusi Uhuru, ukamtusi Kibaki, na ukaresign kwa serikali ya Kibaki. Amwe na bubu, Peter Munya naugite ati na thina babo bathatu. Na Bwana Kalonzo Musyoka ni rafiki yangu. Mimi nimemjua kwanza zamani nikiwa university, nikiwa high school, akiwa rafiki ya anko yangu zamani. Ni mzee mzuri, hatuna shida na yeye. Karua pia hatuna shida. Si Karua ni mama mzuri? Hata Peter Kenneth. Peter Kenneth. Hata huyo hatuna shida na yeye. Shida ya nini? Aronekene muthenya wa narua akiringira ndebe, akauga ibubwega nontu bwa Kenya kumurombera, na nakwona we akomba na ngugi iji ya munini wa mutongeria wa mugongo rutere rwa Azimio. Na nimesikia mkisema mimi naweza hiyo. Si nitaweza? Ninaweza. Tunataka kujua kwamba Raila Amolo Odinga, ukiwa rais wa nchi yetu ya Kenya, mdogo wako anafaa kuwa Peter Gatirau. Mbwire, baatwi tutigerie ikinya rimwe uu, tukinya giti kia deputy president, ukinye ikinya ringi uu, i giti kia president. Ndi na mma na aria Karen gukwarua kirua kiria ikwarua. Mweri jwa 8 ntariki 10, tukaria Kimiru ku. Arakinya muthenya wa narua, onekene akimeneria mpumi mwanya mwanya iria ciithiritwe ikiritwa, akiuga riitwa riawe irithiritwe rikitewa. Wanakaakaa tena wanafanya opinion polls, wako hata na polling. Wana poll, majina yangu inawekwa kando ndio msipeane maoni, inawekwa yale wanapendelea. Kati ya hawa ni nani? Sema, "Sawa sawa." Kwa nini mnajaribu kuchagulia mtu na yeye anajua kuchagua? Kwani hii siasa amekaa hii miaka yote kweli? Hana mafikira ya kuweza kuchagua yeye mwenyewe? Lakini baria bakuuga Munya atethirwa akibuta ngugi. Lakini media isituambie hii, oh, huyu, sijui nini, ati hakuresign nini. Hata sheria wanaisoma ikiwa upside down. Wanasahau mimi ni mwanasheria wa miaka mingi. Niko miaka mingi ya kusoma hiyo sheria. Na nikahitimu. Najua kuinterpret the constitution of Kenya. Sasa laymen in the media wanajaribu ku give us an interpretation that is shallow. Amwe na mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchini, kuuga ukeja kwithirwa Munya akathurwa, no akethwe mustari jwa mbere kumuringira ndebe. Na ruju, ruju, thikirieni bwega. Ndauga ri? Ri? Gwatuika Waziri Peter Munya nwe ukethira ari deputy president o Raila. Na ndenda inya tumeme tutu twandike ou. Na TV-ini bonanie ugoro. Gwatuika Waziri Peter Gatirau Munya nwe ugatarwa deputy president wao. Bombitikiria ntongerie kampeni ya Wabuthuguchi. Amwe na bubu bagitonyera giti kia ngavana ndene ya kaunti ya Meru. Rwa tutabwire kinya mantu a ngavana bora ya kuibua. Peter Munya na atongeria bangi ibaugite Kiraitu Murungi kethiritwe akinyangia mbeca, gitumi nandi batimugwata mbaru. Tunakuurire chai. Chai tu. Riu narire mbasari mwonoku. Narire barabara. Narire ndawa utiumba kinya wachu utiona ukinya, kinya ngo wachangirwa uikue India. Na ibana bomba ukinya India, tonga itonga ake biumbi kiotangirwa muntu kawaida wa muchangira nu. Antu bapore mali yenu yara umbi kiobukuria muntu akuuraire chai ya chiringi 100. No mwinire untu nakuurire chai. Mantu anga ntwite nayo. Na ntiaria ya ura, eh? Ntiaria ya uriku? Ntiaria ya uriku? Uria twamuyukirie, twamuthania uongozi bwa Meru County. Irua turi au, Mutiania, kakurira, Mwiembe, Mwimenti. Ni bontu mwenda ubira antu betu, kinya kau, kinya kau akoi, kinya kau akara. No! Ni kinya kumumeneria nontu bwa kuria kuringa ciaca cia Azimio uria kubaterie. Kwina antu bawicitha bakiuga bari Azimio, lakini bakira wananchi, kura ekwa ndirombeni nka, lakini au iguru ringireri uria bugwe bukenda. Hao watu washindwe, wasishindwe. Washindwe, wasishindwe. Na ndaritigere mathanya makai ke gutegerwa ni kuona kethwa ritwa ria Peter Munya rikethirwa rigwetwa ja munini wa Raila. Kesho ama Monday, tutakuwa tumejua hiyo story imeisha, tutafute ingine. Kama sio Munya atakuwa deputy president wa nchi yetu ya Kenya, sisi wa Meru tutafikiria vingine. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthuri Muriuki.